Tere mu sõber, kus sa pärit oled? Eestist. Estonia! Estonia! Tere, tere, vana, kere! Tule minu poodi, mu sõber, ma annan sulle eri hinna. Kui sa ostad magistralist vähemalt 15 euro ees, siis ma annan sulle kupongi, mille saad panna loosi rattasse ja 21. aprilil loosin ma välja ühe perereisi Türki neljale inimesele kõigest 15 euro eest Türki puhkama kogu perega. Minu kodu, sinu kodu!